sangsara ku. Ibie mu ing patawad mu kening lelangan ku. Ibie ing grasya ning Dios, ya ing kahimping kung yaus, inya manyawad kung saup king dinan kung lubus. Ala kung pigagalakan king anumang kasiwalan, a e ku pikatakutan, aliwa ding kasalanan. Nung ing pusu ku daralan, ing kasikap Mamakalulu, ipagkalam mu ku kaku, bendisyun at lunus mu, ban tulak kang kantu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mu ing maragul a kasakitan, ban maging mayanyu ing krus ning ketawan, at ikami mirinang keng masampat a kabiayan. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin at aklis mi keka. Ding marawak a memarusa keka, pinaku ra ka keng krus, antimong kriminal. Kinawa kang danum at ding tampalasanan, dininan da kang aslam a semutanan at du. Iti namang kalibakan da't pamamalkara ra keka, ya ing minye kaligtasan kekami. O Ginung menatbus kekami, papailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. King Kalbaryo, tikyan na ka ning alagad mu, kayabe ya ing Indung Birhen Maria. Tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mu mang lua, ala king tatangis keka, pauli da ring kasalanan mi. King kapamilatan na ning Birhen Maria, aduan mi ing patawad mu't pakalulu. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Mete ka kaybat da ring amanu mu. Ibpa, kareng gamat mu, ipanibala ke ing kanakung espiritu. Megabak ya ing tabing ning templo, meralamdum ya ing yatu, miyatdanan lang takut ding memarusa keka. Dapot king kamatayan mu, Ginu, dininan mu keng bayung bie at sikanan, ban makatuki kaming mitmung katapatan keka, at mirinan kaming dake king pamanalakad mung pasibayu ibat karing mete. O Ginung menatbus kekami, pepailasa uli mi, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin mi't aklis keka. Dapat kapaglarinan, siklaud kayu pu. Uli da ring kasalanan a depatan ku. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kasalanan ding pengari ku, kapatad at kakaluguran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kasalanan ning mabilug a yatu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning ketasan lub at kesiasan ding pusu mi. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kamua at palibuntuk. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kapalmuran. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning e pamangiling at keyalang-galang kareng aldo Domingo at piesta. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kapanakawan ampong dapat a e matulid. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kanawangan at eskandalo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli la ring makapangilabut a kasalanan a lalabag king katuliran king bie. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ring kontraseptibo at ing abortion. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning abusu at kapanyiran a gagawan ding tau king yatu at king kalikasan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring kapatad ming mengasalanta kareng kalamidad. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamangamit at pamanulak kareng mangarok a bisyu, lalu na king droga. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamandakurak king dangalan da ring tau, kapamilatan ning prostitusyon at pamanabusu kareng anak. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamanabusu at keyalan masabal kareng kapatad ming katutubung Filipino. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning giyera at terorismo kilub at lual ning bansa mi. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tau. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning e pamanupad king pamagayunu at abstinensya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning dewakan a manyira king bie da ring talasawa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning keyalan masabal deng pengari. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning e ra pamamintu ding anak. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning pamanyalangsang king Santo Papa. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kalapastanganan a mararapat laban kareng obispo, pari, relihiyoso, at madre a makadaun king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning kapalmuran a mararapat kareng kekang larawan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning keyalang galang kareng pisamban. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring abusu at marok a pamangamit kareng sakramento. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli na ning dewakan ding kasulatan a malmura king Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiano kareng aliwang sekta at kasalpantayanan a kinawa ne king Indung Santa Iglesia Katolika. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring Kristiano a urung sulung a lub. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli la ring pakakalulung maging halu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli da ring sablang magkakasakit a kaladua king purgatoryo. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. E sa mikawang kaku kapilan man ing aslag ding dibinung mata mu, itanikala me ing pasbul ning tabernakulu, ing salawayan kung pusu. Ninu mo pin, nganang kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekang lugud, O Kristo? Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Daptan mu sa pu ing panamdaman mi king makaluku nang api ning mal a sinta at ding pamagilala king keyalang pasalamat ampong king kapanyalangsangan at daraptang malaso ya king sindak. Tumangis ya at sumisi at magkapilit magbayu at mie king sinta mu ya nasa. Ing banal a krus ning Ginu tang Jesucristo. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Marcos. Penapilitan nong Jesus kaya ring dakal a tau ampon ding alagad na. Nung ing ninumang bisa yang maging alagad ku, ngana karela, sukat nang pisawili ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus at tuki ya kanaku. Uling ing ninuman a magnasang sagipan ne ing bie na, mabating iti keya, at ninumang kabatingan king bie na, king uli ku at king uli na ning mayap a balita, asagip na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nanu o ninu ya ing pupusanan mung krus? Bakit sasadsad meng pupusanan ing kekang krus? Nanu o ninu ya ing babie sikanan keka, bang isundu meng pupusanan ing kekang krus? Sasamban da ka, O Kristo, at layun pupurian king uli na ning banal mung krus, inatbus me ing yatu kaniting pinandit. Sasabian mu pasibayu kekami, king makapasno mung amanu, lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at kababayatnang tutu. At aku, pagkasngawan da kayu, pusanan ye ing paud ku, at magaral kayu kanaku. Peblasang mamukut mababa lub, at manakit kayung kasngawan para karing kaladua yu. Wa, ing paud ku makayamayang idala, at ing pusan ku mayan ya. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud tamu pu. Apung mamakalulu, mayap ming pastul, dinaun me ing kekang bie, bang kumabie kami anting anak ning Dios. Linapit mo ring sablang tau keka at king Dios. Antimo itang asta a ating tansung ubingan a telakad nang Moises king disyertu, a pepakayap karing anggang mengatuktuk ubingan, at linawe kaniti. Ing dutung na ning krus, ing migdalang kaligtasan king sablang lelangan, inyang tinas da kang makapaku kaniti. Karing tinulu ing banal mung daya, bang gawan yang banal iting krus, a tanda na ning kekaming kasalpantayanan, kapanaligan, at kapalsintan. O banal a krus, a minyaklung king lelangan painturu kang Kristo, magkapili kaming sanang manatili lalam mu. Mibuklat ke sa mabilug a pusu't kaisipan, bang tangalan mi at samban ing Kristong makapaku keka. O krus nang Kristo, gawan mung banal ding krus ming pupusanan aldo-aldo. O krus ning mengabus, pasiknangan mu kami, bang luguran mi la ring pupusanan ming krus. Tingiran mi sana ing panagkat nang Kristo, bang pusanan mu la ring krus mi aldo-aldo at tuki keya. Gawan mu kaming kawangis ning mamung Kordero, at miyain para king kaligtasan ning ketawan. Maging matapat kami sanang mamusan aldo-aldo karing krus mi. Iti ya ing bukud at paralan bang maging kaming talatuki nang Kristo. Iti sana ing magdala kekami king kaligtasan at bie alang angga. Amen. Amen. Panalangin kang Apung Mamakalulu. Lalapit ku keka, o Apung Mamakalulu, kambe ning beyatan ning kaladua ku, kambe ring lingasngas at pigagap ku, kambe ring kapagsubukan a arapan ku, kambe ring bage liligalig king pusu at kaisipan ku, kambe da ring pamangailangan da ring taung kaluguran ku, kambe ring pamikasala't kainan ku, kambe ning mabule kung kasalpantayanan, kambe ning matbud kung kapanaligan, kambe ning dimut kung lugud. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang babaing kayayagasan daya, ban kalupat na, atagkil ke agyang ing laylayan na mu ning imalan mu at kumayap ku. Lalapit ku keka nung makananung lepitan na ka nitang taung makiketung, ban tagkilan mu ko't pakayapan, ban linisan mu ku kaladwa't katawan, ban dinan mu kung bayung bie at parasan. Lalapit ku la naman keka ring pakamalan ku king bie. Kalupa da retang taung memitbit ketang paralitiku at mebusbus king bubungan, ban ikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Aku man pu, Ginu, buri ku sang ilapit keka ding kaluguran ku king bie, ban ila naman damdaman do ring amanu mung makapasno, at ban ing upaya ning kalam mu munye bayung sikanan karing tud dang mangalgal at maibug dang masira lub. Ban e na la mitalakad pasibayu o malili king paglakad da. Lalapit ku keka, o Apung mamakalulu, nung makananu na kang lepitan nitang babaing Kaninea, a megmakalunus alang-alang king masakit a anak na, at menalig king degulan ning pusu mu, ning lunus mu, at masabal karing alang akarapat. Kalupa na, lalapit kung anting asung manenaya king pamangan a mababalag king lamesa ning kayang amu. Lalapit ku keka, kalupa na nitang babaing mikasala, a umeda nang basibasan detang taung mapanusga. Uling balu kung mapaglunus ka, at ika mung bukud makapangatmu king sablang kakulangan ku. Ika mung bukud ing makapanakap king kamarinayan ku. Ika mung bukud ing makapibangun kanaku ibat king pangalugmuk ku. Lalapit ku keka, kalupa nang San Pedro, inyang pepakit ka keya, at maibug yang lumbug king dine na. Inyang igkat meng mengan, at mipasyag pasibayu king lugud na. Sumangid ning gewa nang pamaglingad keka. Lalapit ku keka, antimo retang alagad king Emaus, ban kalupa da, akayabe ra ka king paglakad ku. Atalastas ku ing sablang mangapalyari king bie ku, at ban king kapamilatan ding banal mung amanu, ing pusu kung dirimla at daralumdum, mikapali ya at miyaslagan sala, at ban akilala da ka, potang kasulu da ka, at mirinan kung sikanan lub, marap pasibayu kareng bage tatakasan ku. Susuku ku keka, o Apung mamakalulu, ing sablang kanaku, uling ika mung bukud ing Ginu ku at Dios ning bie ku. Ikang mabibie at mag-ari kambe ning Ibpa at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Paganaka. Ing larawan nang Apung Mamakalulu, ya pin ing larawan nang Jesus a makaburul, ing santo entierro. Ing makaburul a Jesus, e ya manatiling mete, nune sinubli yang mebie. Ing panalangin tamu, e sana mapupupus king pangamate nang Jesus, nune miras king pamanalakad nang pasibayu ibat karing mete. Ing pamanyubli nang mebie ing lungkut ning tau, e ya sa miraras king pamagmalun, nune kalupa nang Mariang indu na at Maria Magdalena at ding apostol, mapupupus king tula uli ning pamanyubling mebie. Ing bie ning tau, e ya mapupupus king kamatayan, nune painturu ya king ligaya banua, makirake king pamanyubli nang mebie ning Ginu tamung ngarang sinabi ring angel, "Bakit panintunan ye busal ding mete ing mabie? Ala yu keti, sinubli neng mebie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kekatamu ngan, malaus ya pu itang misa tamung alas 6, ing Novena Mass para kang Apung Mamakalulu. Antabayanan taya mu pu ing magmisang pari uling me-traffic ya pu. Dakal pung salamat. King kekatamung banal a misa, reng makatuking intensyones. Kapasalamatan nang Lito Yutuk and family, Alianigue and Turno family, Amelita D. Balyacer, Doctor Conrado Balyacer, Joselito Esteban, Marcelina Arsolan and family, Eder and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Ernesto and Mila Dizon, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Yoli Pineda, CJ Chloe Miranda, George Joyce Miranda, JP Ben and Sylvia Flores, Henry and Lovely Canlas, Yula Canlas, Blessy, Myra and Canlas, Leo and Norma Mendoza, Lerma Santos and family, Leslie Navarro and family, Gloria Olano and family, Cabrera family, Diaz family, Credo family, Elsa Montemayor, Gabriela Angeli Lopez, Ian Allen Constantino, Perlita B. Lopez, Alisa Lawingco, Antonio Deyang and family. Kapasalamatan king aldo rang anibersaryu ring kebaitan da ri Norma Canlas, Jovito Salonga, Marby Malonzo. Special intenciones nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann M. Malig, Edward Joseph and Eric Joseph Malig, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Del Jess Pineda, Rolly Gina Miranda, Risa Del Mendoza, Dali Gagi Salalila, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rosel Pineda, Ernesto and Mila Dizon, Eder and Angel Dizon and family, Angelita Bautista, Bautista family, Lorenzo and Dizon family, Rodel Pamintuan, Rosario Lacanilao, Leonila Ginto and family, Emeline and Raymond Reyes and family, Bienvenida Liwanag and family, Delma Joy Magtubo and Emil Rain Magtubo and family, Rufino Candelaria, Danilo Liwanag, Benji Balilu, Alan De Leon, LB Maglalang, Edwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Erlinda Melo and family, Michelle Melo and family, Perlas Lunes and family, Jerome and Cindy Kadag, Ruben and Trixie Henson and family, Roselyn and Joy Maglangki, Michelle and Ian Badjola, Rachel Cyrus A. Flores, Gerald Dimanlig, Sally Dimanlig and family, Nelson Dimanlig, Jimmy Pacho, Josefina Pacho, Gino Kylie Pacho, Miko Archer Malyari, Vergara and Malyari family, Lenen and Sheila Malyari, Jonathan Lance Canlas, Alona Torres, Ines Kapati Abad, Maria Priscilla Abad Dizon, Beth Elvina, Ariel Reyes, Argel Reyes, Amado Reyes, Dante Silva, IC Calaguas and family, Alona Patawaran and family, Kelvin Mark Patawaran, Princess Anne Lacanilao. Malaguang kapaldanan nang Florencia Candelaria, Placida Lumanlan, Juanito Guevara, Violeta Palad, Kiro Roa, Federico Candelaria Josep, Ernie Yura Laksamana, Lauren Miklat, Noel Nakpil, Manolito Panlilio, Josefa Panlilio, Jenalyn N. Lagman, Asiel Benedict Tarayaw, Michael Sachanco, Mylene Sochanco, Mary Ann S. Lobo, Maria Loreta Sochanco, Perlita Lopez, Maria Nazareth Lopez, Dexter Aison, Gabriel Angeli Lopez, Alan Constantino. Yabe tala naman pu keng kekatamung pangadi ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na i Sor Amelia Sarmiento OP, Constantino Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto, Pedro, Concordia, Agida, Pepe Junior, Benedict Yusuf Rason, Lolita Panlilio, Josefa Panlilio, Vicky Manalili, Rogelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lutibo, Romeo Caringal, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Monsignor Odon Santos, Arlene Bunag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Regina Dicaico, Julian Dicaico Junior, Ruben Henson Senior, Manuel Sochanco, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tubiera, Dolores Kalulu, Noel Age, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vicente Ong, Anatalia Aguer, Vital Aguer, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Rodrigo Ocampo, Michael Sanggalang, Jesus Domingo, Romulo de Guzman, Emerenciana Francisco, Francisco de Guzman, Quirino Gomez, Candelaria Gomez, Hazel Santiago, Filomena Reyes, Arturo Galang, Lorenzo Lacanilao, Irene, Ireneo Merin, Esperanza Merin, Julio Dichocho, Danilo Gregorio, Pasita Gregorio, Epifanio Gregorio, Vicente Nadela, Feliciana Nadela, Julia Cabradilla, Justin Yutuk, Jeremy Summer, Mario Arceo, Monica Arceo, Shakespeare Nicdao, Orlando Nicdao, Julia Reyes, Florencio Visitacion, Rosalina Layug, Serapio Layug, Ponciano Rodrigo Samia Ocampo, Lisa Dizon, Zenaida Cruz, Victoriano de la Cruz, Jesus Estrada, Emmanuel Ginto, Felicissimo, Carmen, Florencia, Crispin, Brigida, Serapia, Mamerto, Teopista, Candelaria, Dalmacio de Leon Senior and Junior, Lope, Marcosa, Gregorio, Veronica, Maria, Mariano, Ignacio, Agapito, Roberto, Amelia, Ponciano, Esther Licup, Maria Licup, Jeffrey de Leon, Rufino Candelaria, Crisanto, Dionisio, Virginia, Anacleto, Melina, Loreta, Josefa, Salvador Manalo, Ernesto, Anne Marie Santos, Lisiel Guansing, Ludi Rivera, Benhar Gomez, Loreta Castro, Violeta Dizon, Vicente Naku, Benedicta Naku, Saldi, Josefina Liwanag, Felisa Naku, Nicomedes Mercado, Luciano Yutuk, Carla Cristina Yutuk, John Baluyut, Analisa, Pili Olivia Liwanag, Rogelio Garcia, Teresita Manansala, Nolito Carrion. Yabe tala naman pu king kekatamung pangadiring kapatad tamung meangu na bie, ala nang makaganaka karela at mangailangan king pakalulu ning Ginu. John M. Cruz. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka muli. Mititipun antimong balayan ning Dios, ban pagmasusyan ing katlu nang aldo ning kekatang nobenaryo, kapagsadyan para king kekatamung piestang parangal king kekatamung Ginu, i Jesus, ing Apung mapamakalulu. Para karing labis tang kabalisan at kaligaligan, Kapatad, aduan tamu ing kapatawaran ning Dios, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Ikang tatakap karing kasalanan ding taung tinggap mung antimong banal, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sasabing mangilag kami king pamagbanal-banalan da ding taung mapagkunwari, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe king kekeng pamaglakbe keti king yatu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mitmung sikanan mung antabayanan ding sablang pinandit ning bie mi, panimunan mu ke sana king pamaglakbe mi king bie, pakibatan ding kekaming panalangin, at ikabyus king sablang kaligaligan. Itubud me ing kekang Espiritu, ban pisan metungan na kami king kasalpantayanan, at king pamakirake mi king kekang kasuyuan, makapagsadya kami king kekang arapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat keng sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nanung malyari tamung asabi tungkul kang Abraham a pepumpunan ning kekatamung lahi? Nung i Abraham mipabanalan ya, pauli na mu ning nanumang depat na, abibitasa kung atin yang apagparangalan. Dapot e ya migparangalan arapan ning Dios, uling ing kasulatan sasabian na, i Abraham meniwala ya king Dios, at pauli ning pamaniwala na, kilala neng banal ning Dios. Ing taung magobra, tatanggap yang upa. Deng upa na, e la metung a regalu, nune metung lang bage penintunan na. Dapot, potang ing taung alang apakit a inobra na, nune mu ing kasalpantayanan na king metung a makapagbanal karing makasalanan, kanita ing kasalpantayanan na, yang kilala ning Dios, antimong makapagbanal keya king arapan na. Iti ya kabud ing amanuan nang Aring David, kanitang migsalita ya tungkul king kanuanan ning taung tatanggapan ning Dios antimong banal. E pauli ning nanumang depat nang mayap. Nuan la retang pepatawaran ning Dios keng karelang karokan, detang tikpanan nang kasalanan. Nuan ya ing taung e na nasisingilan ning Ginu karing keyang pamikasala. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika Ginu ing kakung kambilan, katmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Maligaya ya ing taung mipatawaran na kasalanan at penupa ya king keyang kakulangan. Maligaya ya ing taung king Ginu alang atrasu at alang kapamiraitnan king keyang pusu. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Kanita linapit ku keka, Ginu, at pisyag sablang kasalanan a makasalikut kaku. Ngaku, ikumpisal ku king Ginu ing sabla kung kasalanan, at keka namang deyu ing beyatan ning kasalanan ku. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Tumula kayu king Ginu, tumula kayu, ikong banal, ikong sablang ating malinis a pusu, tula ikulisak yu. Ika Ginu ing kakung kambilan, kakatmuan mu ku king tula ning kaligtasan. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Mata ku keka lang ibuklat, O Ginu, bang kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kabang misasaksakan la ding libu-libung tau, angga king mipapandamusak na la, i Jesus migsalita ya pa mung mumuna karing alagad na. Ngana, pangilagan yu ing lebadura da ding Pariseo, ngaku wari, ing pamagbanal-banalan da. Alang bage makatakap a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Nanu man ing sinabi yu king maralumdum, maramdam king masala, at nanu man ing sinitsit yu king silid, mikulait manibatan king bubungan. Sasabian ku kekayu, kakaluguran, e yo pitatakutan ding makapate king katawan, at kaybat ala nong arapat pang marok. Sabian ku kekayu, nung ninu ing sukat yung pitakutan. Tumakut kayu ketang tau a kaybat nang mekamate, atin ya pang upayang mugse king impyerno. Wa, sasabian ku, tumakut ko keya. E ro wari pisasali mung mura ding 5 denas? Makanyan man, metung man karela, e ne kelingwan ning Dios. Agyang ing buak yu makabilang, inya e ko tatakut, maygit ko ulaga kesa karing dakal a denas. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. I Jesus ngana karing keyang alagad, e kayu mitatakutan karing tau. Benging Dios pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Masaya tamu pung mititipun. Welcome kaniti pung katlu nang aldo nobenaryo ning kekatamung debosyun kang Apung Mamakalulu. Among EJ Cruz pu, ing kekayung akayabe ngeni pung bengi a iti. King psychology, atin lang terminu kareng takut. Nanu ya ita? Phobia, ne? Nya pin itamu, dakal tang miyayaliwang takut, ausan tamung phobia. Ating taung tatakut sake king eroplanu. Ing aus kanu kanita, aerophobia. Atin namang taung tatakut kareng asu, fear of dogs, cynophobia. Atin namang taung tatakut ma-injection, ne, kareng bakuna. Ing aus kanu kanita, trypanophobia. Atin namang taung tatakut kareng maskup, claustrophobia. O kaya retang taung potang pepatalakaran mu king arap ding dakal a tau, manigalga la, fear of public speaking, glossophobia, o ita ing aus da. Atin ya kanung takut ing tau at miyayaliwa ing takut na kumpara inyang minunang panaun ampo ngeni kanu, ne? Kanita kanung minunang panaun, potang ing tau mamate ya, tatakut ya, uling ala yang apamana. Sabian na, "Ay, nanu kaya ing alakwan ku kareng anak ku?" Kasi ala yang, tatakut yang alang apamana. Ngeni reng kanung mamamate, aliwa no sasabian. Nanu ing sasabian da, agyang singap-singap no kanu, ngana, "Ay, nanu kayang maka-save king cellphone ku?" ngana. Aro, dakal yang sikretu, ne? O ren kanu reng modern fears tamu, ne? So, kidding aside, king kasalukuyang panaun ning teknolohiya at siyensya, ding takut tamu e la man mebawas. Bagkus miragdag la pa at miraragdag. At iti, aminan tatali, uli na ning kasalanan na naman ning tau, ne? Ala ta namang kalaban a pirata, gone were those days. Pero katatakutan ta no man ding akyat bahay, holdaper, rapist, drug addict, ne? Ala na itang panaun, ating mangaragul a dinosaur, e ta no iwasan deta. Pero e ta naman balu nung makananu ta lang iwasan makinis kareng mangalating amuk. Kasi potang mekinis ka, dengue at malaria. E ta na pitatakutan ing duldul at kildap, sane ta na kareng natural phenomenon na ren. Pero mitatakutan tamu ketang ausan dang Judith, ne? Balu ye ing Judith, ne? Due date, potang dinatang ing electric bill, water bill, tuition fee, mortgage ning kotse, ning bale, ne? O ren deng mas makatakut, ne? O inyang pandemya, e ta no pitatakutan deng mamatut. Ninu reng pitatakutan tamu? Deng manguku, e ware, ne? Ale. Agyang okay nang matut keng siping mu, e mu sa manguku. Okay na ka kanita. Ing tau, king pamibie-bie na, gagawa yang dakal a miyayaliwang takut na. At kabang mabie ya pin siguru ing tau, e na aiwasan ing panandaman na ing tumakut. At balu na ning Apung Ginu iting realidad. Anya kaniting ebanghelyo, paganaka ya ing kayang babie kekatamu. Metung a paganaka. Makananu pin kayang milako, o nung ali man, at least mabawas ing takut tamu antimong tau. Muna, ganakan tamung pane ing kayang amanu. Nanu waring sasabian ning Ginu? E kayu mitatakutan, nganang Apung mamakalulu. O ita ing mumunang assuring words kekatamu. King busal ning takut ning tau, ganakan tamu, sasabian ning Apung Ginu, e kayu mitatakutan. Do not be afraid. Potang atin kang contest inyang anak ka, at kakarug ka, pero atsu i ima mu o i tatang mu, kaulan na ka at sabian na, e ka tatakut, ngana. E wari, mababawas. Nung e man milalako, mababawas ing takut tamu, ne? Ing Dios, sasabian na, ngening katlung aldo ning novena, king busal ning kekayung takut, ngana ning Ginu, e kayu mitatakutan. Agpang kareng Bible experts, reni kanung amanung e kayu tatakut, or do not be afraid, meulit ya at megamit yang 365 times king mabilug a Biblia. Atin kong agaganaka kareng numerung areni, 365? Nanu ing agaganaka tamu? E wari, the days in the calendar, ne? Pilang aldo atin ya ing pabanua? 365 days, no? Anti na mong paganaka na king balang aldo ning kalendaryu, deting amanu, katumbas na la ning pangaku ning Apung Ginu, ning assuring words na kekatamu. 365 times a year. Kanita na sasabian kekatamu, e ka mitatakutan. Deting amanung do not be afraid, paganaka na ing metung a bage maulaga. Na king busal ning magulung yatu, ning pamisagsagan, ning patayan at karahasan, kalupa na mo ning kasalukuyang gera a malalyari karin king Israel at kareng Palestino. King busal ning panaung dakal a miyayaliwang sakit a mamagalto, kalupa ning kanser, diabetes, AIDS, dengue, at ing COVID. King sumangid ning kabilyan tang dakal a pitatakutan at misnang pitatakasan, babie yang paganaka kekatamu i Apung mamakalulu. Nanu ing pangaku na? Nanu ing amanu na? Migit pa karing dakal tang takut, atyu ya ing Apung Ginu a sasabing, e kayu tatakut. Do not be afraid. 365 times babanggitan ne ning Biblia to assure us of our 365 days in a year. Ala tang sangkan ban tumakut uling kayabe taya ing Ginu. Munye ya sanang sikanan lub at inspirasyun ini kekatamu, ireting banal at makapasno nang amanu. Kadua, ban mabawas ing takut ta king bie, panandaman tamu sana ing kayang pangayatsu, ing kayang presensya, busal ning yatung mitmung kagutgutan. Uling i Apung mamakalulu, bista man makakera ya, bista man makapiak ya, bista man matudtud ya, pane ne mang makatalan kekata. Pane ne mang tatalan king taung kaluguran na. King Ebanghelyo, dimdam tamung mipasyag, ngana, e kayu tatakut, makabilang pati ing buak yu king buntuk, e ko tatakut uling maygit ko pa ulaga kesa kareng denas. Aganaka ke pu ing metung a kuwentu, kuwentu ne nitang mitatang a dadalakit ketang hanging bridge. Bayu la kanu dalakit ketang hanging bridge, ining anak, inigut ne i malan i tatang na, at ngana, "Tang, malyari ku pung talan kekayu? Tatakut ku pung dalakit king tete." At ngana ning tatang, "Ali," ngana, "aku ing talan keka." Manggagamus ya itang anak, ngana, magtaka ya, "O tang," ngana, "e la mu pu parau reta. Nanu pu waring pamialiwa ning sinabi ku at sinabi mu?" At ineksplika na ning tatang, ngana, "Maragul ing pamialiwa na, nak. Nung ika ing talan kanaku, uling malati ka mu gamat at tatakut ka pa, pota king busal ning pamaglakad ta, makatabili ka kanaku at manabu. Pero ngana, nung aku ing talan keka, pablasang maragul ku gamat kesa keka at mas masikan ku kesa keka, inya siguradung matigik ing talan ku at pangaku kung e ra ka itabili." Kapatad, tutu pin kabang dadalakit tamu kareng kanya-kanyang tete ding kekatamung bie, miraragdag at miraragdag pa ing takut tamung tune. Tatakut tamung tumua, halimbawa, kukutang tamu, "Ninu kayang maglingun kanaku? Ninung lumingap kanaku potang matua ku?" Tatakut tamung sakit. "Makananu kaya ing pigastusan king ospital potang mesakit ku?" Tatakut tang mate. "Ninung malakwan king anak ku, makalunus ne man?" Tatakut tang kamaten. "Makananu na ku potang ala i ima ku, i tatang ku, o ring kapatad ku?" Tatakut tang masisanti king obra. "Makananu ing pangabiayan mi?" Tatakut tamung malugi king negosyu. "Makananu kung abawi ing puhunan ku?" Tatakut tamung danasan ing kalamidad, ing kasakitan, ing gera, ing bagyu, ing ayun, at dakal pa. "Makananu na la mu ding pinundar ku? Makananu na mu ing sakripisyu ku?" Anggang mabie ya ing tau, e mababawas nune miraragdag pa ing takut tamu king bie. Kabang dadalakit tamu keting yatu papunta banua, e tutuknang at miraragdag pa ing takut tamung tune. Minsan atin ku pung tinggap a message. At ngana, the acronym of FEAR, FEAR, has two definitions. Either you forget everything and run, or you face everything and rise. O ika, kapatad, putnan mu ne mu ing sarili mu. Sanu kaya kareting adua ing disposisyun ku neng tatakut ku? Makananu kung arapan ing takut at miraragdag pang takut ning bie ku? Do I forget everything and run? Or do I face everything and rise? Kapatad, i Jesus, i Apung mamakalulu, pepakit na kekatamu, pepakit na kekatamu nung makananung arapan ing takut ning yatung iti. Despite fear, Jesus did not just run and forget his promise to men. No. Instead, Jesus remained faithful even until his death. Inya ining kapagmasusyan tamu kaniting nobenaryo, paganaka ya, kapatad. Jesus courageously faced his death and rose after 3 days. E pepaisambut king takut i Jesus. Inya anggana king kamatayan na, menatili ya pa muring mabie. Anggana king kamatayan na, menatili ya pa muring mabie. Uli nita, anggana king katataulian, e ya menatiling mete, nune ikua nang sinubling mebie, at ikua nang migtagumpe. Uling e pepaisambut i Jesus king takut ning yatung iti. Kaluguran kung kapatad, neng tatakut tamu, ganakan taya iting kuwentu nitang anak a dadalakit king teteduyan. At mitmung pamanalig king pusu, ibulung tamu kang Apung mamakalulu iting makuyad a panalangin. Agkatan da ko pung ipiak yu ring kekayung mata, at makiagnan kayung mangadi kanaku. Sabian yu, kaybat kung pengadyan. O Apung mamakalulu, e pu lingid ing takut king bie ku. Kabang kakalawat ku pu kekayu, ing aduan ku pu sana, lakwas pung kalaut ka kanaku. Pablasang balu ku, king mas maragul ko gamat, mas masikanan kesa kanaku. Inya sisiguru ku, e yu ku pu itabili, e yu ku pu paburen. At uli na pu niti, midalakit ku king makatakut a tete ning bie ku. Salamat pu, Ginu. Salamat pu. O Apung mamakalulu, ikabus mu kami. Amen. Talakad tamu pu. Ginu, balikdan ming mitmung lugud ing kekang balayan a makatipun ngeni keti kapamilatan ning kekang Espiritu, king katapatan at kapasalamatan keka. Pakiramdaman mu sana reting panalangin a ipayabut mi keka at ngaming manigapu, Ginu, pakiramdaman mu kami. Itamu ngan pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santa Iglesia, parati ya sanang talan matalik kareng turu nang Kristo, alang takut kenuman, king belwan a ing Dios e ne kalingwan kapilanman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng pamuntuk ning bansa, kapilanman sana maging makabuklat la pusu't kaisipan king karelang pamamahala, king beluan a alang makatakap, a e milantad, at alang lihim a e mibulalag. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kareng sablang miyembru ring Catholic organizations, agyang mangailangan lang maragul a sakripisyu, parati ra sanang gampanan mitmung kasalpantayanan ing karelang katungkulan, balang malawe ating katuliran arapan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin. Para kekatang ngan makatipun ngeni keti, ing mumuna ta sanang pagobran, ya ing kasalpantayanan ta kang Kristo, ban makilala tang banal arapan ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginung Jesus, dirinan mu keng sikanan a lub king turu nang San Pablo, patawaran mu ke sana king kekeng dewakan, ilako mu ing kekaming takut king pamikasala, ban king tauling aldo makapakirake kami kang Abraham a kekang pepagbanalan, kapamilatan ning keyang kasalpantayanan. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. tamung daun, matanggap ya arapan ning Dios a lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting kekeng panalangin at ain, a daraun mi king kasalpantayanan at lugud. Iatad na ke sana niting Eukaristia king kekang ligaya, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, a king kapamilatan na lelangan me ing metung a yatu. Ya ing talapangabus at tinubud mu ban ikabyus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Nuan a Birhen Maria. Tiparan ing banal mung kaburian, ban italakad ne ing metung a banal a balayan para keka. Inagpa no reng gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, payambun mu la at palukub king kekang Banal Espiritu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban magilang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang bengi a mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iting kanakung katawan, midaun ya para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis pasibayu yang pesalamat keka, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti antimong pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal mung balayan makalaganap ya king metung a yatu. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming obispo, ding sablang pari, relihiyosa at magpari, at ding mabilug mung balayan a makapadurut king kekang altar. Ganakan mu la naman ding kapatad mi, pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang Jose, ing kayang esposo, kayantabe da ring apostol, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Bangis nang Kristo. Ikabus mu kami, o Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning kekang pakalulu, parati keng mikabius king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ibpa, ing Anak mu, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming pamikasala, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang balayan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe yang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ipakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king lugud at kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapatad yu i Jesus, ing Kordero ning Dios, yang matigik a kakaul kekatamu. Yang milalako king pamikasala ning yatu, mapalad tang mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ing katawan at daya ning kekang Anak, a birian mung tanggapan mi king kekang dulang, pagkaluban na na keng dake king kayang bie, king ligaya karin banua. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu saglit para king kapabaluan. Mumuna pu, narito din po ang mga parokyanos mula sa Santo Cristo del Perdon Parish. Sila po ay nagbebenta ng t-shirt. Lahat po ng proceeds ay mapupunta sa magiging tulong ng kanilang parokya. Announcement po, meron po tayong second collection sa lahat ng malilikom ay mapupunta at magagamit para sa preparasyon ng darating na kapistahan ni Apung Mamakalulu sa susunod na Biyernes, October 27, 2023. Meron na po tayong available na imahe ni Apung Mamakalulu. Limited lang po ang stocks. Ang mga nais manlimos kay Apo, maaari po kayong tumungo sa ating Apo Shrine Office para sa detalye. Marami pong salamat. At susunod po, tinatawagan po namin ang aming PPC coordinators na si Brother Bobby Cortez. Bengi ning Dios pu kekatamu ngan. Kambe na pu ning kekatamung Rector, Reverendo Padre Rafi de la Cruz, at ning Apo Rectoral Pastoral Council, buri tayu pung pasalamatan ing misa ngeni, katlung aldo na ning kekatamung novenario. Mibait ya pu king San Fernando, Pampanga, ketang December 16, 1983. At megaral at meyari pung pamapari king Mother of Good Counsel Seminary at meordinan bilang pari ketang March 23, 2011. At kasalukuyan pu, makadestinu ya pu king Mother of Good Counsel Seminary bilang Director of Formation, Philosophy Department. Abayan yu ku pung pasalamatan at palakpakan i Reverendo Padre Aisen John Cruz. Among, dakal pung salamat king pamananggap yu king kekaming imbitasyun at king kekayung masanting a homilya. Makanyan mu naman pu, salamat pu kekayu ngan pesitagun ngening kabengian a ini. Agkatan da ko pung pasibayu bukas king kaapat a aldo na ning novenaryo tamu para kang Apung Mamakalulu. Ing magmisa tamu pu bukas i Reverendo Padre Justin Gatus. At ken pung October 25, maganap ya pu itang serenata, bengi ning parangal para kang Apu, maganap ya pu keni king patio, king arap na pu ning patio, reng pung mag-perform deng mialu-aluang koro o choir da reng mialu-aluang parokya. Sana pu makatagun kayu at manalbe makiramdam kareng kanta ra. Susunod ya pa mu rin pu ing misa tamung last mass itang 7 o'clock. Dakal pung salamat. Salamat mu naman king pamangumbira at masaya ku pung mumuli keti king Apu. Talakad ta pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa, meyari ne, ume tamu king lugud at pakalulu nang Apung Mamakalulu. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekayu ngan.